Көзіңнің қарасыңай, көлімдеп тұрасыңай, көңілді борасыңай, ай-ай-ай. Омыта қала салмай, сезіммен тала салмай, ғашық боп қаласыңай осылай. Жүрегім ай, жүрегім, ғашық болдың білімін осылай. Жень, как тебе бойс-бенд под названием «Джем»? Супер! Главное не набрать лишние кило. Ребята, мы хотим вам подарить, вручить точнее, вот такой диплом. Спасибо огромное вам большое за выступление. Вот как мы вместе уже с тобой говорим.